Hani hani? Oyna daha, oyna daha. Az daha oyna, tamam bu. Hani böyle yapıyordun ya bir de. Böyle.